ХӀурматиял бусурбаби, диналъул вацал, бетӀергьанал жамагӀат, Аллагьас баракат лъеги нужеда. Аллагь къварилъиялдаса цӀунайги, хабарал лъикӀаб рагӀиги, рагӀарабги ккезе Аллагьас сабру кьеги. Жакъасеб тема буго нилъер вагӀзаялъул дугӀа кидал къабул гьабулеб, кидал гьабулареб, къабуллъи гъолъул кинаб букӀунеб. ДугӀаялде абулаха, الدعاء مخ العبادة. Аллагьасе гьабулеб гӀибадаталъул цинги аслу, аслияб жо, цинги мухлавла ракьалда жаниб букӀунеб нах гӀадин, гьагъадинаб къваригӀунеб кӀвар бугеб основной жо гӀибадаталъул дугӀа бугин абунха. Гьанже Къуръаналда аяталги ругелъул гӀемерал: «ادعوني أستجب لكم», нужеца дида ахӀе, дица нужее жаваб гьабила. Цинги дол хириял сардазги Аллагь дуниялалъул зобалазде рещтӀун, Аллагьас ахӀи балеб букӀунин абула: «Тавба гьабулев чиго гьечӀищ дица тавба къабул гьабизе, мунагьал чури гьарулев чиго гьечӀищ дица мунагьал чуризе, дидасан къваригӀараб жого гьечӀищ дица къваригӀараб жо кьезе?» абун. Гьанже нилъеца дугӀаги гьабулаха. Цинги батӀаго, ну, нилъеда берда бихьулеб къабуллъи букӀунарха дугӀаялъул. Гьанже суал возникать гьабиларищха, вагь, гьанже Аллагьас Къуръаналдаги аварагас хӀадисалдаги абун бугелъул, Аллагьас жаваб гьабулин дугӀаялъин абун, Аллагьас абун бугел жинца жаваб гьабилин ахӀин абун, щайха жаваб гьабулеб гьечӀеб абунани, гъолъе щибаб жоялъе жинди-жинди шурутӀал рукӀуна. ДугӀаялъул къабуллъи батӀи-батӀияб букӀунеб буго. Нилъее къваригӀараб къабуллъи бугоха, нилъеца гьарараб жо, гьарараб сагӀаталъ, гьарараб къагӀидаялъ кьезе. Гъоб букӀуна нилъее къваригӀараб жо. Цинги, гъоб нилъее къваригӀаралда данде Аллагьасе къваригӀараб ккечӀеб мехалъ, кинха гъоб билълъанхъилеб? ДугӀаялъул къабуллъи букӀунеб буго, гьаб тӀоцебесеб къагӀида буха, дица абухъе, гьарараб жо, гьарараб къагӀидаялъ, гьарараб сагӀаталъ, гьарараб бакӀалда кьезе. КӀиабилеб букӀунеб буго, нилъеца цо жо Аллагьасда гьарараб мехалъ, доб гьарараб сагӀаталъ кьезе маслихӀат гьечӀого нилъее Аллагьас нахъ бахъулеб буго доб. КватӀун кьезегӀан толеб буго доб. Муса аварагасе, гӀалайгьиссалам, дугӀаялъе жаваб 40 сонидасан гьабунин абула. 40 соналдасан гьабунин абула. Лъабабилеб къагӀида букӀунеб буго, нилъеца Аллагьасда цо жо гьарараб мехалъ, нилъеца гьарараб жо кьеялъул маслихӀат гьечӀого букӀун, долъул бакӀалда гьаричӀеб цоги нилъее маслихӀат бугеб жо кьолеб буго Аллагьас. Масала, гьадинго бичӀчӀизе мисалалда абунани, дуца конфетал гьарараб мехалъ дуе печенье кьолев, конфета гьаре, дуе кьеялъ маслихӀат гьечӀин абунха. Цинги дуца вас гьарани, дуе яс кьолей йиго. Мисалалъе босанани. Гьагъадинаб букӀунеб буго цоги къагӀида, лъабабилеб къагӀида къабуллъиялъул. Ункъабилеб къагӀида, дуца гьарараб жо дуе гьаниб дуниялалда кьолеб гьечӀо, гъолъухъ дуе ахираталда мунагьал чуринеги, даражаби рорхинеги, цинги къемесеб къоялъул къварилъабаздаса тархъан гьавинеги, доб гъолъухъ хисун кьезе тун букӀунеб буго. Элъ дуниялалда цинги дугӀаялъе жаваб гьабичӀел чагӀазе бугеб даража бихьараб мехалъ, ахираталда дугӀаялъе жаваб гьабуразда кколила, вай аман, цониги дугӀаялъе жаваб гьабичӀого букӀараб анищ жодое абун. Гъолъухъ хисун Аллагьас кьолеб жо гъози бихьараб мехалъха. Гьеб буго дугӀаялъул къабуллъи кина-кина букӀунебали. Хадусеб, дугӀа, бищунго цӀакъ дугӀаялъе шартӀ буго нилъер ракӀ чӀун, Аллагьасде игӀтикъад, божел ракӀ чӀун букӀине ккола Аллагьас дугӀа къабул гьабиялда. Кидал букӀине кколел шурутӀалги цӀунун нилъеца дугӀа гьабунани. ШартӀ камун, щибго жо букӀунарелъул, я как букӀунаро, я кӀал букӀунаро, я цогидаб жо букӀунаро, щибаб жо жинди-жинди шартӀ букӀуна. Цинги бищун аслияб дугӀаялъул кӀул абула, мифтахӀул иджаба, мифтахӀу дугӀа, дугӀа къабул гьабиялъул кӀуллъун рикӀкӀуна аклу лукъматил хӀалал. Нилъеца гьаниб эхе унеб жо хӀалалаб бацӀцӀадаб букӀин. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Маъкалугьу хӀарам ва малбасугьу хӀарам, фаанна юстаджабу лагьу». Ва кваналебги хӀарамаб бугонани, ретӀулебги хӀарамаб бугонани, дуе жаваб гьабизейищила бокьун бугеб? Кисайилаха гьесие жаваб гьабулеб? Кидани гьабуларилаха жаваб. Гьелъ, диналъул вацал, жакъа нилъер заман буго, цинги дуниял хирияб, дуниял гӀадамазе бокьулеб. ХӀуббу дунья раъсу кулли хатӀиа, дуниял бокьи кинабниги хатӀа-мунагьалъе аслу буго. Цинги гъолдасан рижула цоги-цогидал какарал тӀабигӀатал. Дуниял хиралъиялъ, дуниял ризкъи нилъеца тӀалаб гьабулеб, хӀалал-хӀарам батӀа гьабичӀого. Цебе ккараб къагӀидаялъ, лишь бы цӀикӀкӀун щвезе, кинасан щваниги цӀикӀкӀун щвезе мурад гурого гьечӀебха. Амма нилъеда лъазе кколаха, диналъул вацал, Аллагьас нилъее хъвараблъун бугеб ризкъи кир рахчаниги нилъее щвечӀого хутӀуларо. Цинги цӀикӀкӀун щвезе букӀараб дагьаб щун хутӀуларо. Дагьаб гуро кьезе гьечӀеб, дуца цӀакъ бахъиялъ цӀикӀкӀун кьоларо. Цинги метер кьезе бугеб жакъа кьоларо. Жакъа кьезе бугеб метер кьоларо, кьезе толаро, жакъаго кьола. Элъ Аллагьас абулеб буго хӀадисул къудусалда: «Я дир лагъзалила, дица нужедасан тӀалаб гьабулеб бугищила, цинги метер разе кколеб какал жакъаго райин, метер кквезе кколеб кӀал жакъаго кквейин. ГьечӀила гури жин дица нужедаса гьеб жо тӀалаб гьабулеб. А нужеца щайилаха жиндаса тӀалаб гьабулеб, дица метер кьезе тараб панкъ жакъаго кьейин?» Цинги цоги хӀадисул къудусалда абулеб буго, Аллагьас жинцайила цо чиясе сахлъи кьолила. Цинги сахлъи кьечӀого унти гъосде тӀамунани, дос гьабизе бугеб жо лъан. Дос доб хӀехьонгутӀиги, доб гӀасилъиги, доб куфруялде ккейги, доб БетӀергьанасда шакдаризе лъугьинги, дос доб хӀехьонгутӀи лъан. Цинги цо чиясе жинца тӀаде унти тӀамулила, балагь биччалила, дов лъикӀ танани, сагъда танани, дос доб сахлъи хӀалтӀизабизе бугеб жо лъан, кибехун хӀалтӀизабизе бугебали лъан. Дов гӀасилъизе вукӀин лъан, досие маслихӀаталъе, дов чӀезавизе. Гьединго жинцайила цо чиясе ризкъи кьолила, бечелъи кьолила, пакъирлъи кьунани дос гьабизе бугеб жо лъан. Гьединго жинца цо чиясе тӀаде пакъирго толила, бечелъи кьунани дос гьабизе бугеб жо лъан. Элъ жинда лъалила абулеб Аллагьас, лъие бечелъи кьелеб, лъие пакъирлъи кьелеб, щив унтизавилев, лъитӀе балагь биччалеб, лъие сахлъи кьелеб, рес кьелеб, жинда лъалела нужее маслихӀатаб жо. Гьеб нужее маслихӀат бихьун гьабулела жинца нужее гьеб. Цинги гьединлъидал гъоб нилъеца тӀоцебе кӀвар кьезе ккараб жо буго хӀалалаб ризкъи тӀалаб гьабиялде. ГӀали асхӀаб, гьанже гьагъадин щолеб буго гъоб ризкъиха, амма ЦӀикӀкӀун щвезе бугеб дагьа щвезе, яги дагьа щвезе бугеб цӀикӀкӀун щвезе, метер кьезе бугеб жакъа, яги жакъа кьезе бугеб метер. Гьаб хисизабизе кӀолеб гьечӀо нилъеда, амма нилъехъ ихтияр бугеб жо буго, нилъеда хисизабизе кӀолеб жо буго, хӀалалго кьезе бугеб хӀарамго щвезе. Гьеб буго нилъер ихтияралда тун. ХӀарамго щвезе букӀараб хӀалалгоги, хӀалалго щвезе букӀараб хӀарамабги, гьаб ихтияр нилъехъ тун буго. Цинги гьелъие мисал буго цо, ГӀали асхӀаб, радияллагьу гӀангьу ва каррамаллагьу важгьагьу, цинги жиндиего хӀажатаб жо босизе базаралде унаго, базаралъул кӀалтӀа цо васасухъе кьун буго ас чу кквезе. Ма, гьаб чуялъул тӀалаб агъаз гьабе, дун гьаб базаралдаса вачӀинегӀан. Базаралдеги вутлъун, къваригӀараб жоги босун, дов чу жив вачӀинегӀан ккурасе кьезе мухь, 2 диргьам гӀарцуги хъатиниб ккун, щвелалде чуялдаса цӀолохъ жоги бахъун, довги бикъун, нахъе лъутун унатун вуго дов вас. Чуги биччан тун. Дарман къутӀарав ас жиндир гъулам лагъ витӀун вуго базаралде, ма, вац, гьаб цӀолохъ жоги бикъун гьавги унатанин, гьаб кӀияб кьезе букӀараб 2 диргьамги босун дов цӀолохъ жо босизе гӀайги а, авун витӀун вуго базаралде. Дов лагъ вачӀун вуго базаралдаса, гьадаб гьасул ГӀали асхӀабасул чода букӀараб цӀолохъ жоги босун. Ай хӀасил, гьаб цӀолохъ жо бикъун дов базаралда бичулев ватунха дов, досухъа босун вачӀун вуго ас. Гьелеха, гьанже дов 2 диргьам гъосе гьадинги щвечӀищха, щвезе букӀараб жо щванаха. Амма кинха щвараб? ХӀарамаб къагӀида щванаха, хӀалалго щвезе букӀараб жо. Эмехалъ субхӀаналлагь абун гӀажаиблъун ГӀали асхӀабас абун буго, балагьинха, жинца ракӀ разиго, маян, хӀалалго кодобе кьезе букӀараб 2 диргьам хӀарам гьабичӀого чӀечӀилха гьадаб. Абун буго гъосха. Гьагъадин жо букӀуна, цинги аварагас абулеб, «Ажмилу фит тӀалаб». Нужеца ризкъи тӀалаб гьабе берцинго. Берцингоялъул магӀна щиб? ХӀалалго, шаргӀалъул нухдасан тӀалаб гьабе. Цоги хӀадисалда буго, нуж ризкъи тӀалаб гьабиялъулъ гӀедегӀуге. ГӀедегӀуге. Ай, гъоб дица абухъе, дица метер кьезе тараб гьанкъ жакъаго кьеян лъугьунге нуж. Дида лъала кидал лъие щиб кьелебали. Хадубги гъоб хӀалалаб ризкъиялъул пайда заралалдасан ккола, пайдаялдасанги хӀарамалъул заралалдасанги ккола. Гьаб нилъер гьабулеблъун бугеб гӀамал, гӀибадат, Аллагь разияб гӀамал, Аллагьас ццин бахъунеб мунагьаб гӀамалги, цинги нилъер тӀабигӀат гӀамал лъикӀ букӀинги, квеш букӀинги, гьагъабги нилъеца кваналеб жоялда бараб букӀунеб буго. Кваналеб жоялда бараб букӀунеб буго. ТӀахьазда хъван букӀуна, хӀалалаб жо гурони эхебе биччаларев, хӀалалаб ризкъи гурони гьечӀев чиясда кигӀан цӀакъ лъугьаниги, Аллагьасе гӀасилъи гьабизе кӀоларила. Виччаларила гъоб гьаб биялдасан лъидал тӀабигӀат рижулел, цинги гъоб квен бидулъе лъидал унеб, цинги гьагъаб квандасан рижулел руго нилъер тӀабигӀатал. Гьелъул рахъалъги кутакалда кӀвар бугеб жо буго хӀалалаб ризкъи тӀалаб гьаби. ХӀарамаб жо кваналев, хӀарамаб ризкъи жиндир бугев чи кигӀан цӀакъ лъугьананиги хӀарамалдаса цӀунун чӀезе, мунагьал гьариларилан, гӀибадин гьабилилан, дов чи доб хӀарамаб ризкъиялъ, хӀарамаб жоялда гӀураб гьаналъ, цинги аварагас абулеб, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, «Куллу лахӀмин набата мин хӀарамин, фаннару авла бигьи». Кинабниги гьан хӀарамаб жоялдасан гӀураб жужахӀалъул цӀа гьесие ракъараб бугилан. Цинги гъолъ гъов тӀамичӀого толей гьечӀо мунагь гьабизе, виччалей гьечӀо Аллагьасе мутӀигӀлъизе. Гьединлъидал Аллагьас тавфикъ тӀалаб гьабеги, тавфикъ кьеги кинавниги чиясе хӀалалаб ризкъи тӀалаб гьабизе, цинги нилъер лъималги лъикӀал лъугьине, нилъгоги лъикӀал лъугьине, гӀумруялдаги баракат лъезе, ахиратги нилъее талихӀаб букӀине, Аллагьас нилъеца гьабураб дугӀаги Аллагьас къабул гьабизе букӀине.